Dagiti kang runa na damag ita a Miyerkules. Implementasyon ti suggested minimum price ti Highland Vegetables iti Benguet. Nalidem, solusyon, narigat na masapulan. Fuel subsidy ipaay ti DA kadagiti manalon iti Cordillera nga apektado iti epekto ti oil crisis. Kan 449 na manalon iti Mountain Province kan Benguet, may payan iti subsidiya 2.3 million pesos pondo iti fuel subsidy. Makabulan a selebrasyon ti Farmers and Fisherfolk Month, maramrambakan. Maternity benefits dagiti ina, napalawa tapno maksayan ti pocket cost da, iti panagsikugda. Anak ti Tagalipa Batangas valedictorian iti PMA Talang Dangal Class of 2026. Salutatorian ti klase, manibot iti Zamboanga del Sur. Ken 23 kadete iti PMA Talang Dangal Class of 2026, manibot iti Cordillera. 190 nga FMR projects iti Region 1, maaramid ita atawan. 116 nga ektarya ti talon iti Pangasinan, napadanuman, epekto ti tikag, mapagsagsaganaan, ken Business Expo ken Agri-Tourism Trade Fair iti Baknotan La Union, tampok iti Diro Festival. 60-day price freeze iti Cagayan, impaulog ti DTI, state of calamity iti probinsya, agtultuloy. Posible akaadda ti payola system iti operasyon ti pagsusugalan iti Baguio City. At tapen ti may isang abogado gaputasaan nakabalan ti pulisya ang pasardangan. Ken Governor Bado Dangwa na isang sangayan ang negosyante, banwar kon politiko iti Cordillera. Naimbaga malam, Cordillera kan Ilocanja. At yung dagiti kang runan ken nababara damdamag ita nga aldaw. Umuna kadagiti kang runaan at damag. Iti makalawas nga implementasyon ti suggested minimum price dagiti Highland Vegetable iti Benguet. Arig na awan ti nagmamaayan na gaputa awan ti nabirukan dagiti masagnan a solusyon tapno saan ang malugi dagiti manalon. Sigun kadagiti masagnan na rigat ang maragpat ti solusyon iti parikot no iti lang Benguet ti pakaipatumpalan na gaputan nasken a nasyonal ken lokal a gobyerno tig ag-aksyon. Ada detalye ni Christine Bornolia sa Bawal. Idila ang April 17 na isayang ti public consultation sakna ti singasing a floor price wenno minimum price dagiti Highland Vegetables a magatang kadagiti trading areas iti Benguet. Daytoy ket inisyatibo dagiti truckers, traders ken farmers. Napagsasaritaan iti konsultasyon a maipatungpal ti makalawas a dry run. Kalpasan ti nasurok 2 alawas. Nagbalin nga ta nga epektibo ti singasing a floor price kadagiti nateng. Komento ti Mayor iti La Trinidad Benguet. Hindi ko naman pwedeng sabihin na hindi siya epektibo. Mahirap din naman sabihin na epektibo rin siya. It's a culture of yung sinasabi nila na the law of supply and demand. So pag hindi man siguro epektibo ngayon, baka sa susunod siguro na araw or maybe pagdating ng panahon ay makikita natin yung talagang magiging epekto nito, lalo-lalo na yung suporta natin sa ating mga farmers. Sigunmat iti La Trinidad Municipal Agriculture Office, nasaya at daytoy singasing ngem narigat ti implementasyon, gaputa saan lang at ti Benguet ti adaan na bagsakan wenno trading area tinateng iti pagilian. Kinuna pay ano surutan dagiti farmers, truckers ken traders ti presyo a napagnunumuan, awanan ti gumatang itinateng dagitoy gaputa mas nabababamet ti presyo dagiti daduma at trading centers. Mayat dijay nga puntuda ngam ti siguro ti kitaan tayo dijay kuma no nationwide kuma daytoy nga agreement baka mabalin nga effective. So ada ti lowest price kan dijay may higher price. Nga awan kuma ti racket ununay nga ngumatuon ni price. Tapno matulungan dagiti manalon iti munisipyo ti La Trinidad, makikikoordinar da kadagiti national government line agencies. So we already coordinated with DSWD, with DOLE,
with DA para po mabigyan yung tulong yung ating po mga kababayan. And at the same time sa DOTR na rin. So pinag-iisipan pa yung ating Sangguniang Bayan, yung may ibang tulong na ibibigay natin. And sabihin ko na ngayon na meron tayong discount ngayon sa parking ng isang kooperatiba dyan po sa parking area. Kabayata na impablak mati League of Association at the La Trinidad Vegetables Trading Area Incorporated asaan na nagbalin nga epektibo ti dry run gapo iti kinakurang ti partisipasyon ken panagkaykaysa dagiti stakeholders. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas. Nakaawat agiti umili iti sablan iti libre anaten manipod kadagiti mannalon ijay mangkayan. Naidanon ti 4,000 kilos ti repolyo ken bumbok iti munisipyo babad iti panagtitinulong ti dua a munisipyo. Libre ngayon pa ay dagiti mannalon ti natenga inalambot ti lokal a gobyerno ti sablan. Sigun iti sablan LGU nasken ama pagnumaran dagiti nateng nagbanugan dagiti mannalon tapnusan maibuleng wenno masayang. Agtalagpay ni sablan Mayor Alfredo Da Cumus Jr. at tumulong dagiti daddo mga LGU iti Benguet ken kabangibang a lugar tapno magatang iti kalkalingan na presyo dagiti nateng wenno may pailangan a libre kadagiti agkasapulan. Well, napintas dato yung initiative iti dadto mga LGU like the initiative of LGU Mangkayan through their municipal mayor Cesar Pasiwan nga initiative dan nga gumatang dagiti nateng ijay respective nga munisipyo da tapno ipatulod damat iti dadto mga munisipyo. Impanamnama ti Department of Agriculture Cordillera ti tulong kadagiti mannalon tapno makasayan ti rigat a mapaspasaranda ita amarikrig na pailaang ti epekto ti oil crisis. Adan report ni Christine Bornolia sa Baway. Impanakkel ti Department of Agriculture Cordillera nga adadag iti tulong nga nakasagana para kadagiti mannalon nga apektado ti oil price hike. Malaksid kadagiti maipaay a farm machineries ken equipments, fertilizer ken pestisidyo. Nakasagana moten ti maipaay para iti fuel subsidy kadagiti mannalon. Sigun iti DA CAR, ti fuel assistance kadagiti mannalon ket nairugi panawan idi pandemic. Di effect na dahiti war tata nga agdama di Middle East nga ngimato ti cost ti fuel. Kailangan manen nga agitod tayo iti assistance to our farmers tapno handa unay marigatan in producing our basic commodities. Sigun iti DA CAR, dumanon iti 2.3 million pesos tinailata nga pondo para iti nasao nga assistance. Upatagasot upatapulo ket siyam ti target a beneficiaries a farmers manipod Mountain Province ken Benguet. Makaawat dagitoy iti sag 5,000 pesos a cash assistance a maikabil iti maipaay kadakwada nga intervention monitoring card. Dagiti kwalifikasyon tapno maipaayan iti assistance ket kasapulan nga agtagikwa wenno gababang iti farm machineries. Rehistrado dagiti farm machineries iti Agricultural and Biosystem Engineering Management Information System. Ken rehistrado ti farmer iti Registry System for Basic Sector in Agriculture. Sigun iti ahensya, gaputa limitado laang ti pondo para iti subsidiya saan nga amin ket maipaayan. Ngem impanamnama dagitoy nga aramidan da amin nakabaelanda tapno matulungan dagiti mannalon. Ang target po natin ay third week of May dahil as of this moment, pinoproseso ng DBP yung transfer ng pera to their IMCs. Ganun po ang system natin. Dagiti saan na maipaayan iti fuel subsidy ket posible a maakomodar iti tupad ti dole. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas. Maramrambakan ti makabulan a selebrasyon ti Farmers and Fisherfolk Month. Iti pagilyan, may saapan ng bigbig, kadagiti nagagagat mangidadaulo iti parang siguro iti food security kan sustainable livelihood kan pamadayaw iti napatag a kontribusyon da iti panagduras ti pagilyan. Daytoy iti detalye.
Baban iti fun and engaging quiz bee naragsak ani rambakan ti Department of Agriculture Cordillera ti para kay SWAT ti selebrasyon ti makabulan a Farmers and Fisher Folk Month. Aktibo a pimaset dagiti empleyado iti aktibidad a promosyon ken panang apresyar iti agriculture ken fisheries sector. Iti Bontoc Mountain Province, nirugyan dati selebrasyon ti Farmers and Fisher Folk Month. Baban iti kadiwa ng Pangulo sa Jay Provincial Plaza, sigon kini Provincial Agriculturist Pedro Pinosan. Ti selebrasyon amayan natop iti Presidential Decree No. 33 a nakilanad at tunggal bulan iti Mayo iti tunggal tawen ket mabigbig dagiti mangmangged iti agriculture sector. Ket nan anay pay anapatibker iti panakaypatumpal ti linteg iti probinsya ti Montañosa. Baban iti Provincial Ordinance No. 583 anay paulog iti September 2025. In Mountain Province, this celebration carries even deeper meaning as we are an agriculture-based province with approximately 80% of our population relying on farming, livestock and fishing for their livelihoods. Kinunana may basar iti DA available data as of 2025. Adan iti 54,157 registered farmers. Iti sidong ti registry system for basic sectors iti agriculture. Kaadwan kadagito ikat adda iti crop production. Sumaruno iti livestock and fisheries. These figures are more than just numbers. They represent stories of perseverance, hard work, uncertainty, and hope. They embody the lives of our farmers and fisher folks. Ti Farmers and Fisher Folk Month, kat panang bigbig kadagiti awan sarnay amang isaksakad para iti food security and sustainable livelihood. Ang napataglaunay iti panagduras ti pagilyan. Kabayatan na ng rugi in April 30, 2026, pinalawa ti Philippine Health Insurance Corporation Mono PhilHealth ti maternity benefits kadagiti ina. Mismo ani President Ferdinand Marcos Jr. tinangiwaragawag iti panakapapintas ti programa. Kanayunan ang detalye iti report ni Audrey Villena. Simple lamang ang ating layunin. Nais natin matiyak na ang bawat ina ay makakapagpanganak ng ligtas at hindi nag-aalala kung saan kukuha ng pambayad. Babanit expanded maternity benefits, nginmato ti coverage ti PhilHealth para iti normal deliveries, manipod 9,750 pesos, aging iti 29,000 pesos. Kan para iti cesarean section, manipod 37,000 pesos, aging iti 58,000 pesos to 62,000 pesos. Maraming ina ang nanganganak na walang doktor. Hindi dahil ayaw nila ng tamang pang-alaga, kung hindi dahil hindi nila kaya ang panggastos. Ito ang nais natin baguhin. Malaksid kadag iti benepisyo iti panagpasngay, karaman pa iti panakapalawa ti prenatal care kas iti check-up kan laboratory test. So, ibig sabihin, from the first month of pregnancy, tuloy-tuloy po, no? Kasi yung mga nanay ngayon, pag sinabing, naku, magbubunot na naman ako sa aking bulsa ng pambayad, sa aking bayad sa aking doktor para sa aking monthly check-up, medyo tinitipid-tipid nila yun. Ano? So, ang maganda po dito sa nabanggit nating bagong amount ng benefit package, dapat on the first month, hanggang tuloy-tuloy yan, hanggang on the 9th month. Karaman pa iti pakete ti talo a follow-up hospital visits, kalpasan ti panaganak kan counseling dagitiin na. Pinagyamanan mo dayti ni Manang Ning, sigun kan kuha na dakil at tulong ti expanded maternity benefits karo ta umadanin ti panaganak na. Para po sa akin, mas maganda ngayong coverage niya ngayon. Kasi mas malaki yung benefits niya. Mas tumaas yung lalo na pagkailangan ng mga buntis. Mas maganda siya pag lalo ng normal. Wala ka talagang na-add na talaga nila. Nalilas nila talaga lahat. Inayo na pa'y nga iti napalpalabas ang panagsikug kan panaganak na, ang wanti baybayadan nan iti ospital ka po iti PhilHealth. At po ng admissions ng mga buntis na nanay, effective na po yung bagong benepisyong yan at hanapin nyo po, dapat may care coordinator din pong gumagabay sa kanilang pagbubuntis. Manamnama nga awan iti bayadan nagiti aganak uray no adada iti ward wenno pribadong ospital. Audrey Villena para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas. Agtalek ti Philippine Military Academy nga agbalin sa rikadkad ti Pilipinas, dagiti kadete nga agtulpos itatawan. Dumanon iti 207 dagiti kadete nga agmarcha iti graduation dainton May 16.
Manipod matitili pa Batangas ti valedictorian, ti tagapagtanggol ng Laing Dakila at Marangal wenno tanang dangal class of 2026. Ada detalye ni Jessville Kate Lapisar. Imparang Philippine Military Academy iti publiko dagiti top performing cadets ti tagapagtanggol ng Lahing Dakila at Marangal talang dangal class of 2026 babaan iti may sa seremonya an ipatungpal iti akademya. Indaulwan dagiti academy official ti panang padayaw ken pamigbig kadagiti kadete nga adda iti umuna alistaan iti nagduduma a kategorya kas iti academics, panangidaulo ken panagsanay iti militar. Sigun iti PMA, dagiti kadete ket nakaipaay iti naidumduma at alugading, disiplina kan dedikasyon kabayatan ti panagadalda. Anak ti may sa retirado a soldado manipod iti Lipa Batangas ti top cadet ti klase, ang makaawat iti presidential saber, akadaw yan ang maipapaay kadagiti addaan iti kangatuan a marka, iti academics ken military training iti akademya. He was my biggest influence when I entered the academy, because I saw that he was serving a purpose greater than himself. And I wanted the same thing for myself. We remain committed to our purpose, to our promise, that we are going to serve the Filipino people and protect them from whatever threats there may be. Aglipasmet kas salutatorian ti klase ken magna cum laude ti kadete manipod Zamboanga del Sur. It feels overwhelming kasi I was not expecting this kind of honor. And I would like to take this opportunity to thank the God Almighty for everything. Nabigbigmet dagiti outstanding cadets iti tay-ak ti leadership, athletics, character excellence kanda dumapay. Dumanon iti 270 kadete manipod iti talang dangal class of 2026 ti manamnama nga agraduar ita atawan. 142 ti lalaki bayat a 65 ti babae. Manamnama a 70 ket 6 kadagitoy ti mairaman iti benneg ti Philippine Army. 60 ket siyam iti Philippine Navy ken 60 ket 2 iti Philippine Air Force. Manipod met iti Cordillera Administrative Region ti kaadwan kadagiti kadete adumanon iti 20 ket 3. We had our photo shoot, and in that photo shoot I wore a bahag to symbolize my Igorot roots. And even though I did not grow up in Cordillera, I am very proud that I possess Igorot blood, and I want to dedicate this achievement, this victory also to the Igorot and to the Cordilleran people. Sigun iti PMA, ti talang dangal class of 2026, ket manamna mga agserbi kas barong nga opisyal, ken mangidaulo iti seguridad para iti Pilipinas. Expectations ng PMA, and more importantly, expectations ng the AFP, is that they are better trained, they are better aware of what modern warfare would be, and more importantly, they are better prepared to handle the pressures of modern warfare. Impatang ti opisyal nga agserbi nga adal ti pamadayaw kadagiti kadete tapno adda pagsarmingan dagiti sumarsaruno a henerasyon. Inton May 15 ti awarding ceremony for outstanding cadets and CCAFP units nga idaulwan ni Secretary of National Defense Gilberto Teodoro Jr. Bayat nga inton May 16 ti graduation and commencement exercises apasutan ni President Ferdinand Marcos Jr. kas kangrunaan na abisita. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Naimbaga malong kakailian na ulap at nga adaan patupat ko panagtudo ti mapasaran iti syudad ti Baguio. Kanay na niya update iti sa saadan ti Panawan, idano ni Engineer Larry Esperanza, Chief Meteorologist si Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ulat panahon ngayong araw May 6, 2026. Kaninang alas 3 ng umaga, ang low pressure area ay namataan sa layong 670 kilometro silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Easterlies ang nakakaapekto sa buong bansa. Narito naman ang ulat panahon. Ang Eastern Samar, Southern Leyte, Dinagat Island at Surigao del Norte ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan o pagkulog-pagkidlat dulot ng low pressure area.
ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o pagpulog-pagkidlat dulot ng easterlies. At para naman dito sa Baguio City, makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o pagpulog-pagkidlat dulot ng easterlies. May hina hanggang katamtamang lakas ng hangin mula sa silangan hanggang timog silangan ang iiral sa Baguio City. Samantala, ang agwat ng temperatura bukas sa Northern Luzon ay maglalaro mula sa 15 hanggang 39 degrees Celsius. Ang araw ay lulubog mamayang 6:18 ng hapon at sisikat bukas 5:31 ng umaga. At ito ang huling ulat panahon mula dito sa Baguio Synoptic Station, Larry Esperanza. Maraming salamat po. Pagyamanan iti dayta nga update Engineer Larry Esperanza, Chief Meteorologist ti Pag-asa Baguio Synoptic Station. Kanay nga updated iti sasaadan ti panahon kan agsagana para iti anyaman nga emerhensya. Natalged ti kanayon ang nakasagana. Padaanan! 190 nga FMR projects iti Region 1, maaramid ita atawan. 116 nga ektarya ti talon iti Pangasinan, napadanuman, epekto ti tikag, mapagsagsaganaan. Ken Business Expo ken Agri-Tourism Trade Fair iti Baknotan La Union, tampok iti Diro Festival. Ken 60-day price freeze iti Cagayan, impaulog ti DTI, State of Calamity iti probinsya, agtultuloy. Dagita kanda dumapay adamag, kalpasan dagitoy. Mga hinaing ng taong bayan, tiringgin. Mga kontrobersiya sa serbisyo publiko, ikilatisin. At ang mga inisyatibo ng pamahalaan para sa bawat mamamayan, ibabahagi. Sa issue at serbisyo, dito lang sa PTV Cordillera. Agsubsubliti kang runaan adamag, itiryon Cordillera Overseas Workers Welfare Administration Cordillera nang ipaay iti tulong pinansyal kanag iti benepisaryo da kagiddan ti 44th anniversary ti ahensya. Ken rice assistance may warwaras kanag iti benepisaryo iti probinsya ti Apayao, baban iti lokal na gobyerno ken DSWD. Kanayunan a detalye ipaay ni Angel Kim Pengosro. Impaay ti Overseas Workers Welfare Administration Cordillera, ti tulong pinansyal kadagiti benepisyaryo da, kagiddan ti maikaw patapulo katupat nga anibersaryo ti ahensya.
Pakabuklan a 105,000 pesos tinaipaay iti upat a benepisyaryo ti Education and Training Program. Nakaawat mo't iti pakabuklan a 120,000 pesos ti siyam a benepisyaryo ti Welfare Assistance Program para iti medikal a pagkasapulan da. Bayat nga iti sidong ti Reintegration Program, babaen ti Balik Pinas Balik Hanap Buhay Program, nakaawat ti 20 a benepisyaryo iti cash assistance. Iti Mountain Province, nangiwaras ti municipal a gobyerno ti Paracelis iti 476 family food packs para iti 476 residente iti barangay Bunot kas pasot ti agtultuloy a relief operations maitunos iti panakaypasidong ti state of calamity iti munisipyo. Impaganatgat dagiti opisyal a dagiti interventions a maiwarwaras kat mangkasay iti epekto ti kalamidad nga ibakbaklay ti tunggal pamilya. Agtultuloy ti relief operations kadagiti dadduma a barangay iti munisipyo, bayat nga agtultuloy mo ti libre a panakaited ti danom ken panakaiwaras ti nateng. Kabayatan na, iti met apayaw, naiwaras ti rice assistance kadagiti nabigbig a benepisyaryo iti barangay Kangisitan ken Santa Lina, nga daan iti 341 recipients at tunggal may sakit imawat iti 10 kilos a bagas, babaen ti assistance to indigent individuals or families, food assistance program. Bayat na 296 beneficiaries manipod iti nagduduma a barangay iti Santa Marcela, ti imawat iti sag 10 kilos a bagas. Agtultuloy mo ti panakaiwaras iti rice assistance kadagiti beneficiaryo iti dadduma a munisipyo ken barangay iti rehiyon. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Iti met Ilocanja 116 nga hektarya ti talon iti Pangasinan napadanuman epekto ti tikag pagsagsaganaan dagiti masaknan nga ahensya ken napapintas a programa para kadagiti mannalon ken mangalap isagot ti DA ita a Fisher Folks Month. Ada detalye ni PTV MMSU intern Miko Castillo. Napadanumanon tinasurok a 116,000 nga hektarya ti talon iti Ilocos Region babaen iti inisyatibo ti NIA Region 1 kas panagsagana iti epekto ti El Nino tapno masigurado ti umdas a supply ti danom iti talon dagiti mannalon. Sigon iti NIA Region 1, karaman kadagiti addang nga inaramid da ti desilting kadagiti Damken Canal, rotational water delivery, ken panangipatungpal iti alternate wetting and drying para itinasaysaya at apanagpadanom. Maisaksakad pa iti crop diversification, panagusar ti solar pumps ken stricto a water management bayat ti agtultuloy a panagbaliw ti klima ang mangituntunda iti panagbabati level ti danom kadagiti waig iti rehiyon. Monthly nagkakaroon tayo ng mga SMC meetings, yung sinasabi namin, system management meetings sa mga IA natin para may paliwanag sa kanila kung paano natin mapadaloy ng mas mabuti, mas maganda yung pagbibigay ng patubig sa kanila. Tapno mapapigsa ti kooperasyon ti lokal a gobyerno ken serbisyo publiko iti Dagupan City ken San Juan City, Manila nagpirma dagiti opisyal iti Sister Cities Memorandum of Agreement. Gandat ti katulagan a pagkaykaysaen ti dua syudad para iti panakipatungpal dagiti inisyatibo ti tunggal lokal a gobyerno iti ekonomiya, edukasyon, salunat, turismo ken nadumapay a serbisyo a pagsayaatan dagiti umili. Maadaan dapay iti exchange programs, joint projects ken agtultuloy a koordinasyon tapno maisakad ti self-centered ken inklusibo a progreso a manamnama a makaited iti napinpintas ken responsable a panangimaton iti gobyerno. Kagiddan ti pannakarambak ti Farmers Fisher Folks Month iti Region 1, inilatag ti Department of Agriculture tinapalaw a programa para kadagiti mannalon ken mangalap babaan ti pannakaipaay ti baro a makinarya. Mapasaya ti produksyon, mapatibker ti pagbiyagan, ken maisaka ti sustainable agriculture ken panagkalap iti rehiyon. Agtultuloy pay ang mapapigsa ti information campaign iti komunidad tapno maiyasideg dagiti serbisyo ti gobyerno. Ad-addaan na palawa ti market opportunities para kadagiti local producers ken enterprises iti Baknotan La Union babaan iti Diro Festival kagiddan ti kaunaan a Business Expo ken Agri-Tourism Trade Fair.
Ganda daytoy nga inisyatibo apatib keren ti relasyon dagiti babasit a negosyo, mannalon kun mangalap kadagiti consumers bayat a may saksakad ti mas inklusibo a partisipasyon dagiti PWDs, senior citizens kun na dumapay a sektor iti lokal nga ekonomiya. Paset daytoy tinalawlawa pay nga addang para iti pannakabukal ti sustainable a negosyo kun marketing dagiti lokal a produkto ti ili. Miko Castillo para iti Pambansang TV. Iti Baro a Pilipinas. Tapno ad-adda mapasayati pa nakaibiyahe dagiti naten ken apit dagiti mannalon iti Region 1 papapartaken ti Department of Agriculture Regional Field Office ti panakarami ti 190 a farm to market road iti nagduduma nga ili iti nasao a riyon. Sigon iti ahensya marugyan dagiti nasao nga FMR ita at 2026 anaponduan iti nasaruk 1.8 billion pesos. Upat nga ili iti Pangasinan ti addan iti kadakkelan a proyekto. No sa dino 137 sites ti nagtuding mayaramidan iti FMR. Manarimaan ti panakipatang ti ahensya kadagiti maseknan nga LGU para iti napartak ken di kalidad a panakarami dagiti nasao a kalsada. Nakid daw pa iti tulong dagiti dadum mga opisina para iti monitoring dagiti marugyan a proyekto. I-evaluate ho namin sino yung mga kakolaborate namin para ho masigurado na ang farm to market road ng 2026 ay ma-implement ho ng tama. Iti Region 2 na ideklarati 60-day price freeze iti probinsya ti Cagayan gapo iti epekto ti tikag ken ti manriman nga state of calamity. Kabayatan na mga isa-isayang katmat iti house-to-house distribution ti DSWD para kadagiti PWD ken bedridden iti rehiyon anas ka na makaawat iti tulong manipod iti gobyerno. Taduma a detalye kinalap ni PTV MMSU intern Alex Cerezo. Iti Cagayan, nangideklara ti Department of Trade and Industry Region 2 iti 60-day price freeze kadagiti kangrunaan agagatangen gabo iti state of calamity a naibayog ti probinsya ngayon tunda ti El Nino ken krisis ti enerhiya. Karaman iti price dagiti produkto a canned sardines, kape, processed milk, laundry soap a kadawyan a maususal iti inaldaw. Inlawlawag ti DTI at ti presyo kadagiti kangrunaan agagatangen ket naibasar iti naudi a presyo sakbay iti panagdeklara ti state of calamity. Mabalbalakadan dagiti negosyante a maiparit iti overpricing, hoarding, profiteering ken refusal to sell. Ti aglabsing ti pagunnurutan ket mabalin a maibalod ti 5 agingga 10 ket 5 atawen ken mamulta ti 5,000 agingga 2 milyon pesos. Kabayatan na agarup talo gasot nga agtutubo ti agnumar ti Special Program for Employment of Students iti probinsya. May pasidong dagiti benepisyaryo iti pre-orientation amang isagara kadakwada iti trabaho. 639 pesos tunggal aldaw ti sweldo dagiti estudyante iti unos. Ti 20 nga aldaw iti sidong ti Department of Labor and Employment. Iti Medquirino nang isayang kat ti probinsyal a gobyerno iti house-to-house distribution para kadagiti persons with disability ken special cases iti dadduma a barangay iti sidong ti I Love Quirino Cash Aid for Recovery and Essential Support or CARES program. Ti nasawa programa ket may kadwan alawas a may patpatungpal. Ken itimit Isabela, agarup 70 a benepisyaryo manipod Jones Isabela, tinakaawat ti food commodities manipod Department of Social Welfare and Development, iti insayang katda a food redemption activity iti sidong ti walang gutom program. Kabinadang ti sulong kababaihan, Barangay 1 Retailers Incorporated, na iwaras ti food commodities, pakairamanan tinatnateng, bagas, itlog, ramen ti panagluto, kenda dumapay. Alex Cerezo para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas. Padaanan! Posible akadda ti payola system iti operasyon ti pagsusugalan iti Baguio City at tapon ti may isang abogado gaputa saan akabalan ti pulisya a pasardengan. Ken Governor Badu Dangwa na isang sangayan a negosyante, banwar, ken politiko iti Cordillera. Dagitaken da dumapay adamag kalpasan dagitoy. Manipod PTV Cordillera, siya ni Ala Sunduan. Tutukan, pinapapigsa, napanlawa. Kan mas komprensibo ang pangipadamag, sagot ti sububukal a pwersa ti PTV News Team.
Lunes hanggat Biyernes, iti PTV Regional News Block. Dito'y laang People's Television. Consumer Watch. Mga praktikal na paraan sa pagtitipid at wastong paggamit ng tubig. Hugasan agad ang mga plato para mas madaling linisin ang mga ito. Bawasan ang pagdidilig ng mga halaman at gawin lamang ito tuwing madaling araw o sa hapon. I-defrost sa chiller ang mga gagamiting karne at iba pang frozen food para hindi na kailangan gumamit ng tubig. Gamitin ang full load ng washing machine tuwing maglalaba at maglagay lamang ng tamang dami ng sabon o detergent. Iksian ang shower time o pagligo. Kung maaari, gumamit na lamang ng timba at tabo. Gamitin ang pinagbanlawang tubig sa paglalaba, sa pag-flush ng toilet bowl. Malaking tulong din ang tamang paggamit ng dual flush para makatipid ng tubig. Sa mga opisina, maiging i-switch off ang main valve ng tubig kapag wala ng tao. At para malaman kung may tagas ang linya ng tubig na nagdudulot ng malaking aksaya, i-check ang metro sa hating gabi o sa madaling araw kapag wala nang gumagamit. Maging bahagi ng solusyon at sama-sama tayong umaksyon. Dapat laging listo. Makibahagi sa iba't ibang kwento ng mga Pilipino. Dagdag pa napasanin ni Mang Carlo ang kanyang gamot o maintenance na halos mahigit 20,000 piso. Lagi ako nagdadasal na sa bawat entablado sasampahan ko, huwag niya akong pababayaan. Makinig sa iba't ibang boses at pananaw. Na hindi patas ang lipunan. Leadership starts from the top. Maging bukas sa iba't ibang perspektiba sa mga isyong pambayan. Good governance, because good governance is a matter of right. Tataka ang karamihan, paano nila nakukuha yung mga numbers? Kanino ba talaga nag-umpisa yung mga problema na yan sa flood control projects? At matuto sa iba't ibang karanasan. Sa oras ng peligro. Yung hirap talaga yung pag tumaas ang dagat. Yun ang hirap sa mga bata. Ito ang mga premyado at award-winning na programa ng PTV Public Affairs. Kabahagi sa bawat buhay at kwento ng Pilipino. Hatid sa inyo ang ringside view ng matitinding ensayo ng mga boksingerong Pinoy para makamit ang Power Punch with Paolo Salamatin. Dito lang sa PTV Sports. Ang mga inaabangang balita simula umaga. Tuwing tanghali, dito ang sentro ng kaganapan. Ang pinakamaiinit na headlines at mga isyung pinag-uusapan. Huwag rin palampasin ang inyong award-winning late-night English newscast. Ang inyong People's Television News. Balitang maaasahan. Balitang para sa bayan. Webwatch. Sa panahong laganap ang fake news, dapat laging listo. Ang fake news ay impormasyong hindi totoo. Ito rin ay maaaring totoong impormasyon ngunit ginagamit upang makapanloko, manira o impluwensyahan ang mga tao. Kung hindi mag-iingat, ito ay maaaring magdulot ng pagkalito, takot, pinsala at kaguluhan. Bago maniwala, alamin muna kung ito ay fact. Impormasyong napatunayang may katotohanan ayon sa mga ebidensya, opinion, impormasyong nakabatay lamang sa sariling pananaw o paniniwala, o false information, impormasyong walang katotohanan at batayan. Upang hindi mabiktima, tandaan ang mga sumusunod. Ugaliing tingnan, basahin o panoorin ang buong impormasyon. Siguraduhin mula ito sa verified accounts o credible sources. Tiyaking hindi ito manipulated media. At gumamit ng fact-checking tools. Iwasang magbigay ng personal data o mag-click ng mga malisyosong link.
maging mapanuri at kilatisin ang mga detalye. At iwasang mag-share kung hindi siguradong ito ay totoo. Tandaan, huwag hayaang maging fake ang fact. Ag subsubliti kang runaan adamag. Arestado ti may sa barangay secretary kanti asawa na a high value drug individual iti listahan ti pulisya. Kalpasan ang isengka ti search warrant iti balayda ijay San Juan, Bugoy, Cagayan. Dagiti suspect kada alias Ruth, 54 anyos. Barangay secretary kanni alias Oyo, 58 anyos. Nakumpiskar iti unag ti balayda ti 13 a heat-sealed transparent plastic sachet naglaon iti maata pa shabu ngagdagsan iti 57 grams nga agatad iti nasurok 455,000 pesos. Naalapay dagiti pulis ti maysa a notebook nakalistaan dagiti transaksyon ti agasawa. Nabayag a binabantayan dagiti otoridad ti aktibidad ti agasawa gapu iti panakailako ti illegal a droga iti nasao a lugar. Sumango ti agasawa iti reklamo naglapsing iti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. At dagiti cover-up ang mapaspasamak kadagiti pagsugalan iti syudad. Anya ti aksyon dagiti masaknan iti daytoy nga isyo. Dayta ti saludsod ti maysa nga abogado kadagiti masaknan. Kaputa arig na nabayagayaman ti panagraira ti pagsugalan iti Baguio City nga maatap ana panuynuyan. Komendo ti nasang abogado kinalap ni Jezreel Kate Lapizar. The gambling problem has been there for quite some time. So I believe that there is no political will as of now to stop gambling, legal and illegal, in Baguio City. Data ti komento ti maysa nga abogado nainget ako mon kontra iti maatap a panagraira ti pagsusugalan iti Baguio City. Sigun ni Attorney Francis Camtugan, awan ti makita ti publiko a political will dagiti opisyales iti Baguio City tapno sumardeng ti operasyon dagiti pagsugalan iti syudad, apektado ti kredibilidad da. Inayon na nga iti agdama, posibleng apektado ti panagtalek dagiti umili iti Baguio City Police Office, gaputa adda dagiti sayanggusang kontra kadakwada. Ngem no ipakita ti BCPO nga itapay laeng ken iti sumarsaruno ataw-tawan ket awanen ti operasyon ti pagsusugalan, agtalek ti publiko nga awan ti mapaspasamak a cover up ken payola. Where are the locations of the gambling dens? They are located in the Central Business District, okay? There is a high concentration of police in that area. So, obviously, there is a cover-up. Kinunana apudno a maipipit dagiti pulis iti daytoy nga isyu. Ngem kasapulan a makita ti publiko ti panagregget da kas iti panangipatungpal iti surveillance. Panagusar ka dagiti asset. Panagmonitor ken dadumapay tapno maiparakep dagiti pagsugalan iti syudad. Impateng na nagadu ti mabaling nga aksyon ti lokal a gobyerno ti syudad para iti daytoy. Pakairamanan ti panangramid iti resolusyon kontra iti panagsugal, legal man wenno saan. Ngem arig na awan mangeg atagari dagiti nabutusan a konsehal ken daduma nga opisyal. Mamatimet daytoy nga agtultuloy paylaeng ti payola system gaputa saan a maipatungpal dagitoy nga ilegal nga aktibidad nga awanan ti permiso manipod iti maysang opisyal ti lokal a gobyerno ken iti pulisya. Kinunana nga agkurkurang pay ti linteg ken aksyon nga araramiden ti syudad tapno maipasardeng dagiti pagsugalan asaan laeng a makaalukoy kadagiti krimen makadadael pay ti pamilya ken ti pagbiyagan iti maysa a tao. As a community, we should continue exposing these gambling dens. Pahiyain natin yung mga naglalaro at pahiyain natin mga nagproprotekta sa mga illegal na sugalan sa Baguio. Gambling is destroying our families and communities. Okay, we have to act now or else we will have a new generation which think of gambling as legal. Iti likodan dagito nga alegasyon, impeteng ti Baguio City Police Office nga araramiden da ti trabaho da isut gapuna anay pasardeng dagiti maatap a pagsugalan iti syudad. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.
Gapo iti daras a panagresponde ti 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company na ispalti may sa rider ang naaksidente. Ti rider ang naaksidente iti sitio Libungon, Kudog, Lagawe, ket dagos na nga inasistaran ken itaray iti Lagawe General Hospital para iti emergency medical treatment. Kastamat lang at tinulungan dati may sa babae rider ang naplatan iti lugan iti Viewpoint, Banawe. Baban iti panang tarimaan iti pilit ti motorsiklo ken sinuguro iti natalged a panagbiyahe na paturong iti Mountain Province. Team to revitalize police sa barangay ti unit ket nagturong iti sitio na Buyok Barangay nungulunan humduan. Ken tinulungan da ti local farmer a single parent iti panangbagkat iti naburas a bell pepper daytoy paturong iti kasitgan a tramline tapno masiguro iti dagos ken nasayat a panakaibiyahe ti nateng. Pudno unay nga wan kaparis ti ragsak amarik na iti pangipaay iti serbisyo komunidad. Iti Pilipinas na idedekar ti bulan ti Mayo apan ang bigbig kadagiti Manalon apasat ti programa food security iti pagilian. Itangal daw amon tayo ti kaipapanan ti Farmer and Fisher Folk Month ken anya ti napateng nga akam ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Special Area of Agricultural Development. Naipasdag ti selebrasyon ti Fisher Folk Month babaen iti Presidential Proclamation No. 33 iti 1989. No sa dino opisyal ana ituding ti Mayo kas Farmers and Fisher Folks Month. Daytoy katapno mabigbig dagiti Manalon ken mangalap. Naipasdag met kas pasat ti selebrasyon ti Regional Farmer Fisher Folk Director Program. Baban iti daytoy, maapointaran ti representative dagiti mangalap kas regional director tapno makipasat kadagiti diskusyon, patakaran ken operasyon ti ahensya. Bayad at ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources wenno BFAR ti mangimatmaton iti nasyonal nga industriya. Kabayatan na, may sa programa ti Department of Agriculture ti Special Areas for Agricultural Development wenno ti SAAD program kadagiti probinsya a nakukurapay. Pasad daytoy ti selebrasyon itaabulan, iti banag ti BFAR, at dadagiti programa da para kadagiti mangalap tapno matulungan da iti panagbiagda. Paertengan ti SAAD ti misyon da amang ikonektar iti nagbaetan ti government resources kan dagiti babasit a mangalap kadagiti adayo a lugar. Kagiddan ti Fisher Folk Month, tiyempo daytoy iti SAAD program tapno papartaken pa iti input distribution kan production. Maangay pay dagiti technology demonstrations tapno maisuro dagiti pamayan iti panagkalap mainaig iti epekto ti tikag. Maitad ti pamigbig kadagiti outstanding SAAD beneficiaries as ibabaligi iti panagbiagda baban iti programa ti gobyerno. Iti Cordillera nasruk sa nga ribu sa nga gasot ti Fisher Folk beneficiaries. Amuyo pa'y kadian nakafocus itati SAAD program iti panangaramid dagiti proyekto wenno panangaramid kadagiti proyekto para iti sustainable a panagkalap kas iti agri-fishery enterprises imbis a maminsalang at tulong ti paay ti gobyerno. Ita, amuyon, barungal daw, barungadan. Iti pakasaritaan ti Pilipinas, iti may kadua agubat sa ngalubungan. Ado dagiti lokal a residente a nagbalin a banwar, iti bukod da nga ili, kas kini Major Bado Dangwa. Ngem saan lang a nagbalin a banwar, gaputa may panakalpay a negosyante, politiko, kan opisyal iti Cordillera. Ada parang ni Angel Kim Pengosro. Nadamdamag yung kadino sino tinalatak a negosyante iti Benguet, ana magmaymaysa kadagiti Manalon, nagbalin a gobernador ti Ili Kalpasan a nakidangadang iti World War II kontra kadagiti Hapon. Dayto ni Bado Maduway Dangwa, anay pasngay iti May 5, 1905, ije Kapangan, Benguet. Kang runaan at tarigagay na ti agbalin ang manursuro bayat ti panaggadal na iti La Trinidad Agricultural School. Nupay kasta, nalukoy mo't kadagiti junk machine, kunlugan a demotor a nagbalin a negosyo na. Idi 1920s, babaen iti naduma-duma asir matana iti masakbayan ti Mountain Province, pinarangay natin negosyo na saknan iti lugan. Nagbalin daytoy kaskang runaan na transportasyon dagiti umili iti Benguet ken pasit ti Cordillera agingga iti Manila, anaawagan iti Dangwa Bus.
Nang rugi ti bus company na idinangala iti 5 na dadael a kotse, manipod iti North Garage ijay La Trinidad. Pinabaro na dagiti makinada. Babaen iti inutang na asa nga 10 a pisos, pinagbalin na ti 3 kadagitoy alugan apang pasahero. Idi bimtak ti gubat, addaanan daytoy iti 173 a bus, a pagluganan dagiti pasahero ken karga, iti nagbaetan ti Baguio ken Manila. Kabayatan ti gubat na komisyon di Bado Dangwa kas First Lieutenant iti Philippine Army. Naipangato iti ranggo a Major apaso ti 66 Infantry Regiment. Iti kangitingitan ti gubat na aramat dagiti bus ni Dangwa a nakatulong iti Armada Puwersa. Dinutukan ni Presidente Quirino ni Dangwa kas gobernador ti Mountain Province idi 1953. Kalpasan ti maikadwa a gubat sa ngalubungan. Ni Bado Dangwa ti kakaiso na a gobernador iti pakasaritaan ti Pilipinas, a dinutukan ti 2 a presidente manipod iti 2 a partido ti politika. Idi nagbaling nga elektibo ti kinagobernador na iti Mountain Province, nabutusan ni Dangwa a gobernador iti Benguet. Ti headquarters ti Philippine National Police iti Cordillera, a masarakan iti La Trinidad ket nabaliwan tinagan na. Kas pamadayaw ken ni Major Dangwa. Bayat iti akop tublay kapangan kibungan bakon sinipsip Bugyas a Secondary National Road ket napanaganan iti Governor Bado Dangwa National Road idi 2018. Bayat saan a direkta nga inted ni Dangwa tinagan na iti merkado ti Sabong na awagan a Dangwa ti paso ti Sampaloc, Manila a nagbalin a terminal ti kompanya na. Tinambakan ti lokal o gobyerno ti Kapangan ti pananglagip iti municipal hero ani Gobernador Bado Dangwa. Nang rugi daytoy babaen iti traditional atayaw ken iwik, may sa ritual anang padayaw kadagiti espiritu dagiti kapuunan kagiddan ti panangdawat iti bendisyon. Asinaruno ti wreath laying ceremony. Iti agdama, saan nga mo dagiti agtutubo ti kinasyasino ni Major Bado Dangwa, abanwar iti Mountain Province ken Benguet. Arumbeng laeng amayam amo kadakwada. Baton lagip tinaaramid ni estatwa na iti Camp Major Bado Dangwa, nagserserbi a Police Regional Office ti Pulisya iti Cordillera. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim, Pengosro. Kakailanti word of the day ita dinutukan kay pananarito ket itinalaga iti Filipino ken appointed iti English. Partner ala ka ni Audrey o manipod iti istorya ni Angel Kim Pengosro dito gayam ni Major Bado Dangwa ket na nadutukan na appointaran. So kahit nangasawan ket napili nga mangidaulo iti probinsya or iti Old Mountain Province ken sakbay nga naputusan iti probinsya iti Benguet. Ngam dingiti duma no syempre no kuna nga appointed napili ka. Ngem adati malagip tayo DJ may nga pastor ni Pastor Kibulo iti Davao City. Ti claim na kat isu ti appointed son of God. Isu nga idi nag-earthquake stop na pagbigyan na natin Shuel isu ti pamatida kan isu ti big-bigan namat nga dadaulo ti simbaan isu siguro nga kasja iti claim na nga appointed son of God. Deta ket big-bigan bat dagiti sumursurot kanya na. Kanapintas ka ti panahon ni Governor Dangwa niya taduang administrasyon ti nang dutok kanya na tap nagbaling nga governor ken nasayat no ta amin na nagapuanan nga ket nabigbigmet iti komunidad babon iti panangipanagan kanya na kadagiti kas kuma iti Bado Dangwa ken kalsada kas nga parang bigbig iti legacy nga inted na wenno paay na hanlang iti Benguet ngem karaman met iti Montañosa. Pagsulit ako na yung partner niya. Mention tayo dito Dangwa. Saan tayo gayong mamuno niya ti pakasaritaan na. Isu nga mayat dati nagbalin nga wino adam ti inbinglay ni Angel nga paipapan kini Bado Dangwa isu nga tada amo tayo nga kailyan isu na nadutukan kas may nga gobernador.
No si Kangay Jorton ti madutukan kas opisyal iti ilim. Akseptaram kandidata nga challenge. Well, no, ti purpose na matkit di kat panagserbi iti publiko, napudno nga panagserbi iti kadagiti kakailyan, kat posible nga tingnan natin, depende sa lagay ng panahon. You'll cross the bridge when you get there. Ngamte ko na tama, sana all pinipili. Kini lahat ay pinipili, di ba? Okay. So, nagasat dagiti mapilpili kan makapointaran. Kalpasan ti Kang Ronan adamag iti amyanan na Luzon, padaanan ma ti PTV News Mindanao, nga idanon ti PTV Davao. May patangatang madamdam alas 5 iti malam. Dayta ti pakapuklan dagiti Kang Ronan adamag itang aldaw, siak ni Jorton Campana. Indanon mi kada kayo dagiti na babara kompleto kan napapatag nga impormasyon. Siak ni Ala sunduan. I-like, i-follow ka nag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, kan YouTube. Aging gamanan inton bigat siak mati Audrey Villan. Padaanan, Lunes, Aginggat, Biyernes, Agrugi, iti alas 4, Team Malam. Para tumno, husto kan alisto adamag. Da kami iti mapagpiaran. Daytoy ti Kang Ronan adamag.